Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, une recette de brioche moelleuse aux graines de sésame et anis, présentée par Najette. Pour la version française, rendez-vous à 4 minutes 35. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. ايوا كي جيتو من العطله مزيان. اليوم ان شاء الله ندير لكم قراش البلديين او قرص بلدي بالجنجلان والنافع. عندنا هنا 3 ديال الطحين فورس وزلافه د الفينو. عندنا كاسون سنيده. عندنا كاس ديال الزيت. عندنا هاد الكاس هذا فيه 4 كاس من زهر، 2 قطرات ديال روح الزر او 3، ومعلقه ديال الخل. هنايا 2 بيضات، معلقه كبيره خميره الخبز، 2 معالق صغار ديال خميره الحلوى. هذا هو الزهر اللي درت في هذاك الروح، هذه هي روح الزهر، درت منه 2 قطرات او 3 على حسب اللي كيبغي الزهر. عندنا الملحه، عندنا معلقه كبيره ديال الزبده بلديه، واللي ما بغاش يدير الزبده سونطرال عاديه او الزبده عاديه. كيف كتشوفوا هادو هما المقادير. والجنجلان والنافع انا غنوريكم من بعد الطريقه. كيف كتشوفوا البنات، انا من بعد ما درت هنايا الطحين، قلنا 3 زلايف ديال الفورس وزلافه ديال الفينو. انا هنا درت غير 2 بيض البيض، اما الصفر غنخليوه حتى نديرو به ندهنو به القراشلات من الفوق. هنا السنيده درت كاس ديال السنيده، اللي بغا يدير كاس ونص. هنا غادي ندير كاس ديال الزيت كيف كتشوفوا. هنا داك 4 كاس ديال الماء زهر اللي درت فيه قطرات الروح الزهر، ودرت فيه معلقه الخل، ها هو خويتو حتى هو. هنا خميره د الحلوى 2 معالق، 2 خميرات حمر، ودرت شويه د الملحه، ودرت معلقه الزبده، ودرت معلقه ديال خميره الخبز. هنا الجنجلان والنافع، شويه الجنجلان وشويه د النافع. هادو هما المقادير اللي عندنا، وغادي نخلطوه بالماء. كيف كتشوفوا غنجمع هادشي، غندير بحال هكا، غنجمع من بعد غنبدا نضيف الماء، ومن بعد غنوريكم كيفاش جات العجينه وكيفاش نقرصوهم ان شاء الله. كيف كتشوفوا البنات، ها هي العجينه بعد ما ساليت، ها هي كتجي بحال هكا على هذا الشكل، كتجي مرخوفه. ها هي درت لها غير الماء اللي غيكفيها هكا. دهنتها بشويه الزيت باش ما تلصقش. غنخليها دابا، غنغطيها ونخليها ان شاء الله تخمر، ومن بعد نوريكم كيف من بعد ما تخمر. الخميره الاولى نديروها كريسات ونديروها في القصدير في اللاطات، ونخليهم يخمروا، عاود ندهنوهم. هنايا داك الصفر ديال البيض درت ليه 1 المعلقه ديال الخل وشويه سنيده، وخلطته مزيان. بعد ما غندير الكوارات ديك الساعه غادي نبداو ندهن. كيف كتشوفوا البنات، من بعد ما خمرت لنا العجينه، ها هي غنحيدوا على هاد الميكه هادي. ها هي شتي كيفاش جات. بعد غنقطعها بحال هاد الشكل، نحطوها هنا، غنحاول نقرصهم غير شويه بحال هكا يجيو على هاد الشكل هذا. هادو من بعد ما يطوعوا شويه غادي نقرصوهم نتاهما بحال هادو. بعد غندهنوهم بالصفر، نخليوهم يخمروا وندهنهم بالصفر البيض، بعد ندخلهم للفران وغنوريكم كيفاش جاو ان شاء الله. بعد ما خمروا لنا دابا الكريسات او القراشل، كندهنوا بالصفر البيض بحال هاد الشكل هذا. من بعد غادي نرشوا عليهم الزنجلان، ها هو. من بعد غندخلهم للفران يطيبوا، من بعد ما يطيبوا غنوريكم كيفاش جاو ان شاء الله. كيف كتشوفوا البنات، من بعد ما حمرنا القراشل ديالنا البلديين، دخلناهم للفران وحمرناهم، جاو على هذا الشكل هذا. ها هما كيف كتشوفوا، ها هما على هذا الشكل هذا. كنتمنى انكم راجعوهم رطيط، كنتمنى انكم تجربوهم. ها انتم مفشفشين من الداخل بحال البونج، وبصحه والراحه. ونتمنى انكم توجدوهم لوليداتكم في هذا مع المدرسه ومع هذا يفطروا بهم الكوتي هكا في العشيه كسكروط، وبصحه والراحه. Pour les ingrédients, on a 3 bols de farine et 1 bol de farine de blé complète, 1 verre et demi de sucre en poudre, 1 verre d'huile de tournesol,
Dans ce verre, on a 30 ml d'eau de fleur d'oranger mélangée avec une cuillère de vinaigre et 2 à 3 gouttes d'extrait de fleur d'oranger. On a également 2 œufs, une cuillère à soupe de levure de boulanger, 2 cuillères à café de levure chimique. Pour information, Najette nous montre ici l'extrait de fleur d'oranger qu'elle a utilisé. On a une demi-cuillère à café rasée de sel et une cuillère à soupe de beurre à température ambiante. On ajoutera un peu plus tard des graines d'anis et de sésame. À la farine, on a ajouté uniquement les blancs d'œufs. On mettra les jaunes de côté et on s'en servira plus tard pour badigeonner nos brioches. On a également ajouté le sucre. On met maintenant l'huile. Puis nos 30 ml d'eau de fleur d'oranger mélangée au vinaigre et à l'extrait de fleur d'oranger. Ici, on ajoute la levure de boulanger, la levure chimique, le sel et la cuillère à soupe de beurre à température ambiante. On termine en ajoutant un peu moins d'un demi-bol de graines de sésame et d'anis. On va maintenant bien mélanger tous ces ingrédients entre eux. Puis on ajoutera de l'eau petit à petit, de l'eau à température ambiante, jusqu'à obtenir une pâte homogène. On a donc bien pétri notre pâte, comme vous le voyez ici. On la pétrit 10 à 15 bonnes minutes, jusqu'à obtenir une pâte ni trop molle, ni trop dure. Pour ne pas que la pâte colle, on va imbiber nos mains avec de l'huile et la recouvrir entièrement de cette huile. On recouvre maintenant notre pâte et on la laisse reposer jusqu'à ce qu'elle double de volume. On retrouve ici les jaunes d'œufs qu'on a laissés de côté, on les a battus et on y a ajouté une cuillère à café de vinaigre et un peu de sucre en poudre. Une fois que notre pâte a bien reposé, on va maintenant pouvoir la diviser en plusieurs petites boules pour former nos brioches. Pour vous faciliter la découpe de la pâte, imbibez préalablement vos mains d'un peu d'huile. On déposera ensuite les brioches sur une plaque de cuisson et on les aplatira légèrement. Une fois avoir fini toute la quantité de la pâte, on les laissera reposer de nouveau une dizaine de minutes. Avant la mise en cuisson, on va venir badigeonner nos brioches avec les jaunes d'œufs, puis on les saupoudrera d'un peu de graines de sésame. Enfin, on les enfourne à 180 degrés jusqu'à ce que les brioches soient bien dorées. Et voilà le résultat de belles brioches bien dorées et moelleuses à souhait, idéales pour le petit déjeuner ou pour le goûter. Elles plairont aussi bien aux petits qu'aux plus grands. En espérant que cette recette de brioche vous plaira, si vous l'essayez, n'hésitez pas à nous laisser votre avis en commentaire sous la vidéo. Abonnez-vous à la chaîne sans plus attendre, c'est gratuit, pour recevoir toutes les nouveautés et nous encourager. Il me reste à vous souhaiter une très belle journée et à très bientôt pour une nouvelle recette.